1914 жылы язда Бахаудын байынын гайрети менен үстүн атышта уйгур маарып тарыхыдагы тунжи педагогика мектеби, яны Кашкар дарын муалимин ичилган. Бу мектепте түркийлик Ахмет Камал мудир болгон. Бу жылдарда Абдыкадыр Дамоллам Кашкарнын муптиси эди. Шунун үчүн унун хөрмөтү жогору. Тәсірімі чоң еді. Мана бұл вақытта тәрәқиперәр ислам алымлары, байлар вә юрт мөтіверлері еңі марып әркетін қоллаш, яке қарыштұрыш мәселесі дә ішкі ғұрыққа бүлініп кеткен. Абдықадыр Дамоллам, Бахаудын бай, Шәмшидын Дамоллам, Мәхмұт Ахун Дамоллам, Зәріп Қархажым, Яни Шарқи Туркстан Ислам Жумһуриетинің әділия министрі Абдықадыр Хажим, Абдығуппур Ахун Мәхтум, Абдукеримхан Мәхсум, яни 1870-тен 1955-кече Шарқи Туркстан Ислам Жумһуриетинің маарып министрі Нурзаде Хажи Мухаммед Эли, Убулқасым Дамоллам, Қазықалан Ислам Дамоллам қатарлы кишилер қоллайдыған гурухни Өмер бай шу вакытки Кашкардын эң чоң өлимасы Абдыгуппур Шаптул Дамоллам Селим Дамолла қатарлыклар каршы турдыган гурухни ташкил кылган. Каршы турдыган гурух Рус элчиханасы, мустамликчи Хытай хакимияти ва аксиятчи ярлык амалдарлар менен бирлешип, бу көрөштө күчлүк орунду турган. Түркийлик Ахмет Камал әпенди өз хатирисі дә бу әхваллар үстіді тоқтылып, шындақ дейді. Абдықадыр Дамоллам хәзіретлері Өмер бай білен көрішіп, шәһәрді бір мектеп іч вә, яни, Жәмиети Хайрии Исламия, яни, Ислам Хайрият Жәмиети намыда бір жәмиет құрыш үчін Хажи Мухаммед Эли әпенди, Велихан әпенділеріні, Бауыдын байға әл чықылып әвәтіп, Бауыдын байдын Өмер байға қызмет ішіліп, оны қайы қылышыны өтінген. Бауыдын бай әлчілерге, яни, әгер Өмер бай бұ тәліпімізге қошылса, мән оның минген етінің тезәклеріні терейттім, деген. Бауыдын бай сәрветті, Хөрмәт вә имтияз җәһәтләрдә Өмер байдың 100 бәлки 1000 әсе артық булсымы, Кашкардәк бер шәһәрдә бер илем йортының ичелеше өчен һәр кандак бәдәл төләшкә тәйяр эшкәлегене аны шундый сүзләр белән ишпадылыды. Әмма шундый булышыга кармай Өмер бай Бауыдын бай башчылыгындагы әлчеләрнең таләбен рәт кылды. Бу вақадын кейін, Бауыдын бай бір қанчықытым Өмер байның алдыға барған болсымы пайдысы болмады. Абдықадыр Дамоллам өзлеріні юртының тажысы, әлінің абыройы деп есаплайдыған нұрғын мехмалар қатнашқан бір қатымлық зияпәтті мұндақ нұтық сөзілген. Бисмиллахир рахману рахим. Мән әсілді өз мұдайымны әріз қылыш үшін әр бірлерінің өйге бір-бірлеп барсам болатты. Әпсізге баралымай қалдым. Әпу қылғайла. Ала бүгін ұшпы сорынға жәм болдығанлықымызны ғанимет біліп бұян келдім. Мұдыа неме деп соралса, шындақ жауап берімін ки, мұшындақ әшәметлік чай зияпәтлер ішчіде мәст, мустағырық болып өтіп атқан бүгінгі күлдерімізге задылы раз емесмін. Чүнки мәст мустағырлық арсыда вәттен милләтнің күні еғір, али тәс вә нәс өтмекті дұр. Халық, наданлық, жахалет ішіде азап чекмекті. Хәмме іш коны қилыпта, еңіліққа йол бәрмей, алакетке қарап маңмақта. Вақтымыз, дәуіріміз, обдан пұрсәтлеріміз қолдың кетмекте. Бұ, яқшы хадис әмәс. Бұ, милли мұнқарызлықтың бишарат бердіған қәуіплік хадисе.
Her bir vicdan igisinin munda xavplik vaziyette qandaq mı jim turgis kelsin? Bugünkü dastxanda jem bolgan qazi mudarrislarimiz, damolalarimiz, saxavatlik baylarimiz bu xavplik halda közini ama kulakını gaz kılıp kandak mı biperbalı kılalısın? Şunu düşünüşümüz lazım ki, vatan milletinin gemini yiyiş, halkının beşini onşaş, bəxt saadetki başlaş mana, muşu dastıxandaki həmmə kişinin gədinidiki pərz və qarzıdır. İnsab tarazımız bilən ölçəb görədiğən bulsaq, bulub mu biz alımlarının xalqını cəhalətdən qutuldurub, saadetli günlərgi yetiştirişdək müqaddəs vəzipimiz bardır. Əgər uşbu vəzipinin barlıqını inkar qıladığan bulsaq, o çağda biz nimi üçün oquduq? Digən sualğa heç qandaq cavab verəlməsikimiz mümkün. İkinci türlük qılıb etqanda, xalq üçün, vətən, millet üçün xizmət qılmağan ilimnin yana qandaq pəziliti və əhmiyyəti bolsun. Bu tərəflərini hər bir ölümə obdan oylab, mühakimə qılıb körüş gerek. Biz, həmmimiz, qancı yıllar qurbətçilikdə riyazət çikib, ilim təhsil qılğanlarımız nim üçün oquduq? Xəliqni qaranğılıqdın yoruqluqqa, cəhalətdın məripətkə başlayımız dəb oquduq. Allahqa şükürü. Oquğanğa yarışa birimiz qazi, birimiz damolla, birimiz müdəris kəbi unuvan. Dərəcələrə təyinlənib yurt xalqının izzət hörmətiga sazavar bolduq. Əfsus ki, biz bu izzət hörmətə igi bolivilibla, əslidiki məqsəd müddəalarımızğa asili qılıb, noqul halda huzur, halavət, rahat, parağatkə berilib yetib aldıq. Yurt bolsa nadanlıq, cehalette xalqımız xar, muzellette kaldı. Döltümüzden akıbeti, xalqımızdan istihbali toğrusu da kaygırmadık. Tör, abroy talıştık, kiliplaşkan adetler bilen meşgul bolduk. Biz nimi üçün bu kadar buzulup gettik? Nimi üçün bu hakta azraq oylanıp, öz hatalıkımızı tüzetmeyimiz? Ölümalarının xuddi, şapakka ulaşkan çivindek, medreslerdeki əvqapqa, mühür haqqiga, nəzir çıraqdiki sadiqi ihsanğa, işqilib, qayarda nəp bolsa şu yergi toplanıp alğanlıqıga, tamahurluqnun sesiq patqaqlarga boğız bilen tən çöküv atqanlıqıga, vətən millətnin, xalqnın dat pəryadi, nale piğanlarga kulaq salmay, köz yumup, gaz, Əma bulvalğanlıqıqa, qancı qaynısam şunçı yaxşı əməs mu? Biz bu yerdə polo yəb, tavaq bikarlab olturmız. Biznin əziz ballarımız güləxtə külgü püçülünüb, aç yalanaçlıq azabını tartmaqda. Biz kündə qancı qıtım dastıxan üstüdə məişət qılıb, toqluqdın karıldab sesiq kekirib yürüyümüz. Onun hesabığı köçedeki tilemçi sayılar şunca köpeymekte. Nemi üçün onlarga gamxorlu kılmayımız? Nemi üçün mektep içip, darıl tam darıl acizler kurup, köçede aç yalanaç, xaru zarlıqtı kalan balalarını, aciz miskillerini terbiye koyunu almayımız? Onlarının beşini sılap, gamxorlu kılsak bunun nemi yamanı? Özümüz yurtnun közü. Xalqning beshi bo'lib turuqliq, xalqni baxt saodatga boshlab ma'masdan butun ishtiyoqimiz bilan shaxs tapovat yo'lig'i mangsaq. Qo'lga kirgan tilla tangilarni avrizga ko'mib xotirjam yatsaq. Istiqbolimiz to'g'risida zaricha qayg'urmasak. Alloh taolaga kelgusi avlodlarimizga nima deb javob beramiz? Afsuski, biz Gəmxorluq qılmay koçuq taşlıvətkən ballarımızni Yavrupadın kəlgən misyonlar öz qoynıqı tartmaqda. İngiliz, şivitlar qandaqdır şipahanı qorub davalaş yolları bilən əqidə oğurlamaqda. Onlar bizdən ballarımızğa bir misqal təsir körüstüşki közü yetsə, ayanmasdın yüz sərləb təngi sərb qılmaqda. Biz bolsaq, ballarımızni koçularğı taşlab,
özümüzden yıraklaştırıp atımız. Elimi keç emez, pürset bar. Eğer vaxtıda kaydırıp kılışka, tigişlik işlerimizini kılmaydıgan bulsak, Allah Ta'ala'nın yardımıdan mehrum bulup, kelgüsi evlatlarımızdan lenet, nepritigi kümülüp getimiz. Mukarrar. Mençin Xtayları kandak kılıp bizden döltümüzünü işgal kılıp aldı. İngiliz şivitler kandak yol bilen bizge mihman bulup kaldı. Onlarını kim çıllap kaptı? Onlar hiç vakitte bizge mihman emez. Onlar cihangır, tacavuzçı, onlar oğri bulancılardır. Bu misyonlar belki beşimizge çüşken yeni bir balayı apet. Onlar bizge itibaksızlık vabası çeçip, öz kolumuz bilen, öz kenimizni tökücü hunhorlardır. Xtay kapırları tacavuzçılardır. Hürmetlik mihmallar, biz ezelden kabil, batır halık eduk. Ta ki Pamir'den uzak altaygıca çidir barıgah tikip, seltenetlik ordu tahtlar kurup, devran sürgen el eduk. Kaçan ki bizge cehalet, nadallık, hurapatlık, İtibaksızlık, hesetkorluk, menmenilik, şahsiyetçilik illetleri çaplaştı. Allah Teala'nın yardımından mehrum bulduk. Şu gündün başlap zavallıkka, har, zebutlıkka yüzlendik. Hazırkı ehvalimiz bunun canlık delili. Biz gaplet uykusudan turup, közlerimizini açsak, itibaklaşıp bir yakıdan baş çıkarıp, asaret kişilerini parçalap taşlısak, yine Allah Teala'nın yardımına erişip, peleknin çakını ongu bırap, istihbalimizni yoğurtışka, vetten milletini saadetli günlerge yetiştirişke helimi keçikmeyimiz, dep xitap kılgan. Aynı çağda Kaşkar şehirde Yırak yığınığı namı meşhur medreslerden 15 medres bar idi. Bunların işçideki Abdukadir Damollam'ın Laypeştah medresi, Kaşkar'daki Xanlık medresi, Yitkah medresi, Ahun Ağacı medresi, Katarlık meşhur medresler Katar'dan uğrun algan. 200'den artık talibi bar medresi idi. Abdukadir Damollam bilen zamandaş büyük alim, meşhur şair, Uygur tibabet alimi Hüseyin Han Tecelli, yani 1848'den 1927'geçe nın tili bilen etkanda Abdukadir Damollam nazuklıkta ruhka, iradesinin müstekemligide takka, ilimnin mullıkta dınızga okşaytti. Bu yıllarda Abdukadir Damollam'nın yani Bayani Hakikat namlık eseri Şura Jurnalı'da ilan kılıngan. Uygur cemiyetini xeyli etraplık küzetken Nuşrivan Yaoşif, yani Şura Jurnalı'nın 1916 yılı 15. April sanıda ilan kılgan təsirat makalısı da Kaşkarlık Damolla Abdukadir canaplarının Bayani Hakikat mavzuluk makalısı besildi. Kaşkardak en karangı bir bulundun şundak anlık ve küçlük bir alımının çıkışı beni en suyundurdu, dep yazgan. Şura Jurnalı'nın muharriri Abdukadir Damollam'nın Bayani Hakikat diyen eserge tahrir ilavesini yazganda, Abdukadir Damollam Efendi'nin Cevahirul İqan namlık eserini tuncu görgen vaxtımızda muallip Şam yaki Mısır alimlerden bolsa gerek, dep hüküm kılgan eduk. Arap dilida bu derecede pasahatlik, tabii kasidi yazalaydıgan muktedir alim buluşu isimizge kelmegen idi, dep kayıl bolmağalıqını bildirişken. Nazar Hoca Abdusamed 1887'den 1952'geçe özünün Yoruk Sailler namlık eserde Kaşkar'da yerim yıldek turup akartış faaliyetleri bilen şoğullangan Adil Hikmet Bay Katarlık Türkiyelik ziyalılar 1915 yılı April'da yazgan hatirisi de Abdukadir Damollam ve u açkan mektepler üstüde mehsus tohtalgan.
uzak ötmey, Şura jurnalının 1916 yılıdaki sanlarda Abdülkadir Damollam kimdir diyen uçurik ulap ilan kılıngan. Bunun bilen onun nami Pütkül Türkiye halkıge meşhur bulup getken. Abdülkadir Damollam 1918 yılı Otur Asya'ya yine bir kıtım sefer kılgan. Bu kıtımkı sefer vaxtı 1921 yılıgıcı bolgan. Bu ceryanda Abdülkadir Damollam Otur Asya ülkelerdeki özgürüşlerge yakından dikkat kılgan. Her kaysi siyasi grupnun müdaa maksatlarını tahlil kılgan. Şu ceryanda oşta bir Özbek ayalını emrige algan. Bu ayaldan Abdullah isimlik bir oğul perzenti bolgan. 1921 yılı Rusya tuprağında Bolşevikler hakimiyeti müstahkemlenip, halkaradaki çoğun devletlerinin itiraf kılışığı erişken. Abdülkadir Damollam bolıvatkan bu özgürüşlerden Bolşevikler hakimiyeti astıdaki Otur Asya ülkelerinin nöbetki kileçkini tunup yetken. Abdülkadir Damollam Otur Asya'daki 3 yıllık sözülgan küzetiş, kütüş, oyluniş hayatını ahırlaştırıp 1921 yılı Oştun Kaşkar'a kaytıp gelgen. O Kaşkar'a kaytıp gelgenden kiyin ilgirki meripetlik ruhi siyasi anının şekillenişi bilen teximu biyigan. Muşu mezgilde Abdülkadir Damollam'nın tesiri bilen yenilikki talpingen Kaşkar yaşları Kaşkar'da yaş Kaşkarlıklar namıda bir türküm cedici ruhtaki ziyalılar barlık gelgen. Otur Asya ülkelerde neşir kılınıvatkan gezit jurnallarını okuyduğun kıraathana açıkan. Cemiyet İslamiye diyen namda ölümalar kengişini kurgan. Bu kengişte Kaşkar'ın ataklık ölümalardın Şeyhul İslam dep nam algan Molla İslam Damollam, Sultanul Ölüma dep nam algan Bahavidin Mehtum, Ubul Kasım Ahunum, Xanerihlik Abduğupur Ahun Mehtum katarlık zatlar iştirak kılgan. Cemiyeti Hayriyet İslamiye namıda fon tesis kılıngan. Mutaliye Hidayet diyen namda cedici mektep açıkan. O, tuncu bulup kızlarının ayrım mektepler içip terbiyeleşinin muhimliğini hem ictimai ehmiyetini tılgı algan. O, kızlarga anı buludu. Bilimlik ve bilimsiz anının terbiyeligen perzentler mu, milletten kelgüsü medeniyetigi bolgan təsiri mu okşaş emez, digen. Yaşlar terbiyesige Allah'ıydı köngül bilgen. Abdülkadir Damollam özünün ıslahat idiyisi ve gayesi eks ettirilgen programma karakterlik mühim eseri, nesheti emmani yizip, bastırıp tarqatkan. Bu eser karatmalıqı küçlük, çakır küçü zor eser buluş süpte bilen, şundakla idiyisinin ilgar, tılının amubaplıqı bilen Uyğur hazırkı zaman ideologisi ve edebiyat tarihideki tunci vekillik eser hesaplanıdı. Abdülkadir Damollam Nesihati Emma diyen eserde halkı hitap kılıp, bu zaman gaplet ve bipervalık zamanı emez. Uyğunuş ve sergeklik zamanı. Cahillik ve nadallık devri emez. İlim meripet devri. Susluk ve bikar taleplik vaxtı emez. Tırışış ve gayret kılış vaxtı. Başka milletler ilim meripet sayesinde havada uçup pervaz kılmakta. Su astıda bolsa erkin üzüşmekte. Biz dahi gaplet uykusunda yatmaktımız. Uyku bolsa ölümünün buradırı ve mukaddimisidir. Bu halette daim uxlamak yokluş ve ölüm buludu. İlhem, vakit ve fırsat bar. Dep küçlük hitap kılgan. Abdülkadir Damollam'nın hitabı aynı vakitte zilzile hatırlık ünüm peyda kılgan. Bu eserinin tesiri bilen kişilerde milli an uygunuşku başlagan. O, kısa vakit içinde ilip bargan faaliyetler arkalı halk içinde meşhur alim, cemiyet içindeki en mötüver zatlardan bulup tonulgan.
ularının türlük ictimai faaliyetleri Qashqarda yeni canlanış mənzirisini peyda kılgan. Abdüqadir Damollam bu vaqtda xalq arasında goya rivayet tüsünü algan. Onun təsiri yuqri çekki yetken. O, xalqının qan tər bədiliğe yaşavatqan, təslimici mənsəbdarlarga, cahalet hamileri bolgan məkkar ölümə işanlarga, mal dünya toplaşının başkını oylamaydıgan açgöz baylarga kılçı yüz xatırı kılmay, mürəssəsiz muameli kılgan. Qısqısı, Abdüqadir Damollamnın zor tırışçanlıq körüstüşü nəticisində Qashqar təvəsidli əməz, bəlki bütün Şərqi Türkistanda yeniçi kəyfiyyat barlıq kəlgən. Kişilər yenilik, tərəqiyyat, məripət haqqıdılı əməz, vətən və millətnin təqdiri üstüdümü oylaşıdığan, sözləşidığan bolğan. Bu yıllarda Qashqardaki bəzi mütəəssib molla, Qazi Quzzat, Əksiyyətçi yerlik əməldarlar, işğalçı Xitay hakimiyetinin kollaşı bilən Abdüqadir Damollamğa bütün küçü bilən qarşı durğan. Ular intahin zəhər xəndilik bilən. Abdüqadir Damolla cədicilik yolu mağdı, imanımızını sustaşdırıb etdi. O, xəliqni oyğatması mı məzna xunumlar hər gün ətdiyəndə əzan toğlap oyğutu atıdığı, deyişib məsğır qılışqan. Yeniçi məktəblər içilib, oxuş başlışı bilən bu məktəbini qollığan və pərzəndlərini məktəbki bərgən kişilər üstüdün lənətkərdi azğunlar deyəndək pətivallarını çıxarğan. Qıraatxanı açqan yaşlarğa məzhəb buzdi dəb töhmət qılıb qıraatxanını taqtıb etkən. Yeni qurulğan İslam cəmiyyətini dəhriyə oçqi dəb taqtıb etkən. İslamın yaxşılıq qılış cəmiyyəti, cəmiyyəti xeyriyə İslamiyyəni pitni pasat tarqıtıdığan mərkəz dəb taqtıb etkən. Nəsəhəti əmma isimlik rısalğa bidət dəb pətiva çıxırıb çəkligən. Mutaliyə hidayət namıda içilğan dini, milli, ədəbi məktəbni azğullar uyuşması dəb taqtıb etkən. Yığıb etqanda mütəəssib küşlər, Abdüqadir Damollam və onun başlamçılığı da ilib beruatqan ıslahat hərkitigə bütün küçü bilən qarış durğan. Biz bulardın eyni vaqtda Abdüqadir Damollam başçılıqıdiki İslam alimleri və tərəqipərvərlər bilən mütəəssib qarı küşlərinin otdurusidiki körəşinin nə qədər kəskin bolğanlıqını. Abdüqadir Damollamnın maarib ıslahat üçün qançılık bədəl tölügənlikini eniq körvalalaymız. Abdüqadir Damollam mütəəssib molalarga usuli cədid haram, uni oquş, dəhriyilik dəb pətiva çıxırıb, cahillik bilən qarış turguçi, qarı qorsaq, cahil nadanlarga aşkar halda qarış turgan. O eni qılıb, alimlerimiz zimmisidiki vəzipisinin eğirliqini tunub yetişi. İslam dinini həqiqi mahiyeti bilən xalayıqı aynan yetküzüşü kerek, dəb xitab qılgan. Alimlerini Allah'tın qorxuşqa, adil buluşqa, öz xalqıga və onlarının təqdiriga köngül bilişki çakırgan. O, Aqaid Zürriyə namlıq əsirdə eni qılıb mundaq körsətgən. İnsanın xar və zəbüt bolmuqağa bais, səbəb nəmidir? İşki nərsidir. Biri, cəhalət və nadanlıq. İkincisi, nəpriqə və ixtilabdır. İzzət abroy, quvvət nəmi bilən bulur? İlim məripət itibaq bilən bulur. Abdüqadir Damollam, Qashqar koçularda sərsan sərgəndar bulub yürgən balalarını, güləxlərdə külgü kömülüb yatqan yitim yisırlarını öyü eyləb kilib, xuddi öz pərzəndidək halidin xəvər alğan. Özünün mədrisigi orlaşdırıb tərbiyiligən. Yurt qatlıları bolğan beyxil baylarga yitim yisırlarını qanat astığı eləb, musulmanlıq həm qeyrindaşlıq məcburiyyətini ada qılış həqidə yol körsətkən. Əslində, 1906-cı ili Britaniya Qahirədə Kospeil İncil yığını açqan bulub, bu yığının məqsidi İslam dini məsələsini həl qılış,
ve İslamiyetke takabül turuşunun usullarını nuhtuluk müzakere kılış idi. Yığında ilan karar boyunca Müslümanlarını özlerge mayıl kılış üçün İslam zımınlarında doktorhana ve darıl tamlarını kuruş, mehtep seliş atarlık işlerini yolu koygan. Azher Üniversitesi'ne Hristiyan fakülteti kurgan. Britaniya başlagan Hristiyanlarının İslam dünyasına sınıp kirip, Müslümanlar arasında Hristiyan dinini tarqıtış hareketi 1920 yılları Qashqarğımı yetip gelgen. Bu vaqtta Abdüqadir Damollam Şarkı Türkistan'da tarihi 1000 yıldan aşkan İslam dininin Hristiyan duş gelgen muşundak ciddi peytide kökrek kerip otturgı çıkıp gapıl kalgan halıqının Akide itikadını çıngıtış, dini kimlikini his kıldırış, növetki krizisqa takabül turuş doğruluk, fırsat yar bergenlik sorunda teşvikat terbiyeni küçeytip kanat yaydırgan. Her günü namaz digerdin kiyin itikah mescidide emri merup, münazire sorunlarını uyuşturup, vez tebliğ kılıp, üzliksiz teşvikat terigibat ilip bargan. Mütteessip ölümalar bilen münazire kılıp, üstün ilmi ve kabiliyeti bilen ularını davamlık mat kılgan. Şunun bilen, Abdüqadir Damollamnın başçılığı da tacavuzçı Xitay ve Çetel Cihangir küçlerinin din ve medeniyet tacavuzçılığı karşı xalık kürüşünün yeni dolgını kötürülgen. Abdüqadir Damollamnın vətənpərverlik, milletpərverlik faaliyetleri onlarının kütmegen yerinden çıkan. 1924 yılı Abdüqadir Damollam her kaysi medreslerdeki taliplerini teşkillep, şivit din tarqatkıçılarının hareketine karşı kən kölemde namayış ilip bargan. Bu ehval 1936 yılı Nanjing'de neşir kılıngan. Zıngvin Wu yazgan Jungo'nun gərbi yurtunu idare kılış tarihi diyen kitapta Mingo'nun 13. yılı Qashqardaki çoğun mupti Abdüqadir Damollam Hristiyan küşlerinin Şinjan'da yamrap ketuvatkanlıkını nezarda tutup Müslümanlarını uyğutuş üçün hükümetten jurnal çıkırışka icazet berişini talep kılgan. Lekin hükümet ruhsat kılmagan. Abdüqadir Damollam teşvikat materiallarını yizip taliplarga her kaysi mescitlerge çaplaşka uğurlaştırgan. Bunu okuallar nahaydı köp bolgan. Ünümü çoğun bolgan. Mana muşundak idivi kozuqtış neticisi de Qashqardaki okuacılar plakalarını kötürüşüp şuar toğlap koçularını aylangan. Okuacılar misyonlarının teşvikat materiallarını köydürüp taşlagan. Basma maşinlerini paçaklı vetken. Bu iş Qashqarını zil zilgisili vetken. Qashqardaki Angliya elçihanısı, şivit misyonları ve Sovet İtibakı'nın adamları çöçüp ketken. Dep yazılgan. Namayış kötürülgen gününün ətisila, Qashqar Doğutiyi, Abdüqadir Damollam ve onun rehberlik kılavatkan yeni mağarıp, uygunuş hareketlerine karşı işini özünün adetlengen usulü boyunca hel kıldığanlıkı doğruluk İngiliz, Şivit ve Ruslarga vədi bergen. Şarkı Türkistan'nın yakınkı zaman tarihi de ötken vətənpərver meşhur İslam alimi, Uyğur milletinin beşiği kelevatkan müstemlikten ibaret əcəllik kısmetinin xatırını tuncu bulup pərq etken. Özde dövlətçilik eni ve idisi mücessemlengen. Uyğur yeni mağarıbının asasçısı. Uyğur halkının unutulmaz sıması. Abdüqadir Damollam 1924 yılı 8. ayının 14. günü tan seherde Qashqar şehirdeki öyde yallangan katil tarafından kesilip şehit kılıngan. Abdüqadir Damollam şehit kılıngan vaqtta 54 yaşta idi. Abdüqadir Damollam'nın katili, Çetel ve Xitay hakimiyetinin yunduhur yalakçıları ve mütteessip ruhani küşlerinin vekilleri tarafından setivilingan Hilimtaz, Mezin, bazı membelerde Ahmet,
Әмәт тапмы язылған. Исемлек бер наәһли иде. Абдуқадыр Дамулламның шәһит кылынышы уйгыр халкыны әсирләп ойландырдыган ва виҗдан нәпертене козгайдыган фаҗа булды. Уйгыр халкы өчен зур юктыш исәпланган бу катыллык вакыасы Шәрқи Түркистан зимениден халкып, Индистан ва бүткүл Оттыр Азияны зилзелеге селеп аткан. Абдуқадыр Дамулламның вафатыдан кин Қашқардагы илгарлыкка майыл күчләр төркүмләп колга илинган. Бер кысмы Ташкент, Әнҗан, Қараколга, бер кысмы Гулҗага, яна бер кысмы Хытайның Шанхай, Тянжин катарлык шәһәрләргә кечип путылган. Абдуқадыр Дамулламның фаҗиалык үлемидән Қашқар халкы чексиз кайгу хәсрәт күчөмгән. Kutluk Şevki 1876'dan 1937. Memtili Tevfik 1901'dan 1937. Şemsidin Damullam Katarlık alim ve şair azaplık hissiyatı bilen mersilerini yazgan. Abdukadir Damullam'nın ıhlasmen şagirdleri hesretlik koşaklarını tokuşkan. Tağu taşlar тәвриніп, қаттық чақмақ чаққан му? Түмен дәрия сулыри, бүгін тәтір аққан му? Итің бәкмічір айлық, Абдуқадыр әмес му? Халықымызге йол башлап, өмрің өткен әмес му? Ай тұтылмас дәптіміз, күн тұтылмас дәптіміз, Дамулламға дәйізлер, қәст қылалмас дәптіміз. Дамуллам үліп кетті, талыплар етім қалды. Сән яшыған бұ юртта, шайтану режим қалды. Дамуллам шехит болды, ятар жахи бейіш болды. Дамулламға қашқарлық, көп иғлап бейуш болды. Шу елі күз мәзгіліде бұ шум қавардың ұйғыр милетінің бешіғі келген бұ чоң пағжадың қавар тапқан Абдуқадыр Дамулламның оғылы Аблыз Мәқсум, яны 1899-дің 1982 дадысының қатіліні, тоғрысы ұйғыр халықының қатіліні тепіп, жазалашыны мәқсәт қылып, Индістандың аны вәтініге қайтып келген. Әпсізге, мұстәмлікчі Қытай хакимиетінің көп тәріплімілік тосқұлы қылышы білән ұ ашқан дава өнімсіз ақырлашқан. Абдуқадыр Дамуллам хекіметлердің. Бірінші, инсанның қадыр қымыты мәйлі ұ яқшы әмәліні аз қылсын, яки көп қылсын, гүзел әмелетігі бағлық. Үшкенші, заманның хатынлары саналадыған әрлер, мұқтажларының хажетіне рава қылған, дәртмәлерінің дәрдігі еткен, бинауларының көңіліні алған, хақ сөзіні етқан кішілеріні имайы қылалыған әрлер дұр. Үшінші, алымлар өз іліміні әтрапқа риясыз тарқатса, оларының әр бір ләвзідің қант, шекер тамса, Алем нұрғы тұлып, заманның қараңғысы му, йор етті. Төтінші, әқіл егісі болсаң, құрық демей бұ сөзге құлақ сал. Ғайрат әхлі даим, қына әтчен болсаң, неме деген яқшы? Бір мысал бар ке, кішіден тәмә қылмай, гоя үкіздің сүт, мұздың от тәмә қылған білен, бара вәр. Бәшінші, чырайның хөсінігі толмықы білен, төмірінің парқырақ болымықы білен, егітінің пәзилет шәрті толамды, Йәмендің чыққанға дәліл боламды. Алтыншы, кішілеріні хөрмәт қыл. Сән башқыларға хөрмәт қылсаңла, андын башқылардың хөрмәт көрәлейсен. Йеттінші, китап оқыған кіші, тәпәккүріні әмірі ақылмай, китапның шәріх изахларғыла есіліп алса, гоя башланғыш мәктәп оқуғытсыға айлынып қалыды.